Asafu! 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 N'ubu niho twaraye, wowe uracyari. Ntabwo azasiga yaza. Akagikura, aritindika akagikura, kandi ahabw'ekyo nibabatamu, kandi iwe ahabw'eki kobaye kobasaasira, iwe basaasire ngu eiziina ritafa, ngu basi kwiha n'obu otakaitaga mbuzi. Nyowe nyine emyaka 52 takagwomu obwo orutaro mukaba mwija murara omuka abihekera nimukitandika ekishaka, twabagemurira buri kimwe kyona. Omugurusi wanyu nibeeta Rutagemwa, nomumanya. Mbwenu Asafu nakakonje bateire emisi ahansi ahanda, bariyo nibatushara amabeere, embuzi zaitu, ente zaitu, titwakiriisa, titwakikama. Mbwenu turi aha ahaishomero. Nyowe ibanyarigire kufa, konka barigire kuntahirira, abandi batirira. Mukama, ihanga ningambira butakuhika, ngenzire amahanga maingi nakuronda, wamburira obundi aha ndi ekimuga. Ente bakayitema, omukatahamu obwasabasaba, ebiro nibiraingwa nkuriremu n'Asafu na Kakongi, bandi batirira banshanga omukana baryayanga na Musasizi n'embundu n'ebitanga. Mukama ngye nyamba, tinyine eky'okukora, ndi enfaakazi, ndi enfuuzi. Reeba ahindi n'eishomero, abaana bangye bambashomera, mbwenu tibakishoma. Tiyambe taata, nkuronzire wamburira, nabura okuhika. Twafa kubi n'ekiro turaire nitufa kubi aha ahi twemereire. Tiyambe taata, n'amashomero gahumbirwe, entangura reetereire nitufa omu ntangura, ntweyerera nahati amasasi gatwimuka ahanda. Aha ishomero rya gavumenti erya Kigayaza erwateereize omuri Karisiina, nyowe orikukugambira taata, nkarwana naiwe, narwanira ekishaka kyawe, nafa kubi, n'abariisa n'abaibira ente ez'okurya, ningemurira abaana ngu abaana ba taata batafa. Mbwenu munywani wangye nkatahamu obwo rutaro, na hati mbwenu hati baizire batubingamu, bankwata, abandi batirira, bantema ente, baitema. Badde ng'etaaso beeyamba abantu, ate yeetubonyabonya. Ow'ekitiibwa, njogera ebigambo bino nga ntya Katonda, ate ni mu ggwanga lyange, nkusaba otuyambe, kubanga Lieutenant Kakonge watutuusiza walala. Lieutenant Kakonge yaleeta Abakongo n'Obidi n'Ekibuuka, bakaija bakahika omu bakatubonabonesa. Kakonge atumazireho obusinge. Tinkumanya ngu ori kujwara uniform akatahirira abantu omu maka, n'ebyo byona ebitukuhika. Omu kubanza niwatoyoda bakatema amaka gange, omurundi gwa kabiri akaija nakibuuka, bakaija n'aba bameneja babo bakakwata ente zange ikamara ebiro 3, ezimwe nkaihamu nibandamu omu kurasha imbabaire bazikwemeire nka ntakaryaga. Aha tutaha omu forest, aha kwiha nitutandika forest egi, tutaha emyaka yaitu ei tuzarirwemu, nyowe nahitsya emyaka 65 ntaha, bakatubinga, batwirukanzya, batugaramu, twataha Kyambuba, twataha nkahi, nitunyangarira omu ihanga ryaitu omu tutaha. Purezidenti w'eihanga ataahaho, tutaha nitumurwanira buri izooba, tumuha oburuuru, tutaha nitunyangarira, nitubonabona, amaju gaitu bagokize, abeere baitu nibaraara aheeru, nitubonabona. Kakongi yatora yatwita, ensi yagitsimbira emiti yagiheza, tuze nkahi? Katwabonaboine kuruga obu okuhitsya amagingo, eri ihanga ritaha niribonabona, abantu bakubonabonera. Nibanyeta Rwakiboga Wilson, nyine emyaka 67. Nkaza omu forest nyine emyaka 8, noreeba oku ndikwingana, abaana bangye ningana nabo. Turi aha nitubonabona, nitubingwa omu nsi yaitu ei twarwaniremu orutaro rukakwiha omu kishaka. Mbwenu hati turi aha rutaro rwa kabiri ei nanyagiirwemu, ente za tata ikafa, tata bakamwitsa enkoni. Ndi aha nimbonabona, mukama wangye, kandi nk'oku ndeeba bishushani aho okamanya mbaire ninkora owaawe. Ku nyizire nabura ah'okutaaha, embuzi z'abantu nifa, amasyo nigacwekyerera, amaju nibagotsya, abantu nibabatema, batuhambiire abaana, nitwitwa Kakonge n'Asafu. Kakonge owakubaire niwe arikututambira, niwe arikutwita, kuriya nikyo wamutwariire omu kishaka ngu aije akore ebyo, hati nibyo arikukora. Ari atutaire emisi ahanda, nahati ahi turikugambira. Gangye ninye Musiime Nta Farida. Tukaba turiyo tubyami, twija twahurira. Twashanga enju nizisya, abantu nibagira omuzeeyi arugyemu, beitu nibatweshungana turugyemu. Twateera enduuru twabura abaatuyamba twaguma nk'oku turi aha. Mbwenu twaba nitushaba batuyambe nitutiina n'okutiina naitwe omanya omwe omu nitutiina hati n'okushohora nitutiina. Mbwenu batuyambe, batuyambe abantu baatumaraho obusingye twaburwa ah'okuhungira. Karusiina nkaba ndi aho nyekiro shaaha nka 9 nkaba nyimukire kushaba naaza kugira nti ndeeba omuriro guri aha nju nyimuka nyimutsye abaana nyimutsye mukyara wangye tushora naaza kugira nti ndeebe abantu ndeeba enju neeshya. N'Asafu okwezi kwa 6 benda kunyica mu rugo rwanjye. Munze mu rugo rwanjye ejo imodoka zivuye mu esiteti yawe ngiye kugera hano nsanga urugo rwanjye barwokeje, kandi rwokejwe na Kayihura na Gakongi na Asafu. Njya kuri polisi bampereza ariviyansi y'iyo mfite hano, none dore inzu yanjye yahiye yashizeho. Perezidenti turasaba tutuyambe, tuyambe, tuyambe, turakwinginze koko natwe turi abanyayuganda. Kayihura mbe utwica we si umunyayuganda nk'abandi, Asafu twica si umunyayuganda nk'abandi, twege ko ari twege batoranyamo mbebe ko nabo batica ibyabo. Perezidenti turasaba tuyambe. Ndebera ahiye abaje barambwira ngo ninsohoke mu nzu ngende, ngo ninanga baranyekerezamo, nanjye nsohoka mu nzu ndirukanka. Ukwiriye kudutabara nyir'igihugu. Hatayigaitsweho Kakongi najye ngu ankwate bamizensi na bagenzi banjye abo nagenzire nabo. Eka yanjye tingitahamu n'okubanyikize enjire bawende bampiga hato bawende bende kwita omukazi wanjye n'abaana. Tintahamu na hato bonka okure ni pass statement bakagyotsa ijo nyizire nyuma mbenyeshereke nkunga Asafu n'okunyita. Aha niho ntaha, niho nzarirwe na tate nkuru niho yagwire na tata ntari niho ntaha tinkarugahoga aha nakwaitu tukarugahoga nangwa tukafurukaga ntitwazaho oburemezi tutahaha niho tutaha, niho ebintu biitu babiitiire, niho embuzi baziririre, niho ente baziririre, niho baitiire abagyenyi bakwija aha, takirikwijaho motoka, takirikwijaho piki erikwija aha, tibakiri kumpa nte y'empano, takirikwijaho nte nk'oku ente eshoka ekatahwananga. Kwe kushoka bagikwata bagiteera enamba, n'embuzi zangye barigye kwiteera enamba bayitwara.